Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Вози орал шу ду. ХӀун деш ду шу? До метта до дик тира тира и до хинз до. Хор база ма хор, ас метта до. Чемор. Дела адик. Мухаммад, аму. Алхамдулиллах, ма дик. Абаран держас деши. Муха хила везна сан хосал тӀехь. Ша, уду. Алхамдулиллах, дик арт. Патриот. Ахмад Сила. Ахмад Сила, Аллах. Охо, патриот. Де, ма дик снимки. Ерстен ят йолуш борз ма ю, хьунта я. Борз, вай, вай. Эй, ума, йижна ма яц, я гӀийли ма яц, ерстен ят йолуш, я. Хан Ӏадитан бойда, вай гала ца яхча йолу, Ӏадитан бойда. Гайдо. Вай лария шука. Борз яц? Борзан уля, борз бай ца гӀулу. Ахмад Сила. Аллах. Дела до, борз, вай найдан абона. Вай найдан до, хизайн до. Пач хезион. А дол дол вол ялчан, хаз ерста ерста. Шахси бада сар ерстен дон. Шена грилер бах. Ар хаз ерста ерстен дон. Чу сад эн дон. Дата йолчур халагаттен энден чу қосел кич ашу. Борз ижин аш тош пояс, я не ша. Борз иж му. Борз кокш, кокш, ма. Говр яц, говр яц. Ши хазяйнан ша даиш гайч, я ду ха говран дасан. А борзан му ижин ай, борз дан халан. Халкъан догӀан, байракх тӀе Ӏаш йолу догӀан. Да, сурт нийсдина да, да, да. Пача. ХӀара, хӀара. Вай, ма хаьара, цхьа вай нохчий хьалха вай дай Ӏийна. Иштта, дин йина хӀусам ю кхара догӀан. Хо чохьа вай, старинный, дукха хьалхара герш долуш, хӀара герш хьенан хилла? Хо шу догӀана, вай Кавказ тӀамехь дакъа мел лаьцче догӀана. ХӀинца тӀаьххьара Шайх Мансуре шалта елла суна догӀана, це тӀаьхьенна ву догӀана. Хьоьх хила хьаъ йора аьлла догӀана. ХӀорш иштта хӀора ма шей-шей иштта догӀана. Ойла тӀаьхьенна болчара, тӀаккха иштта къонахой майра тӀемаш беш леллачеран церан тӀаьхьенна болчара иштта хӀокхахь хила езара шайга бохуш. Хьаелла гӀовшаш де хӀоршна цхьа дакъа бен дац догӀана. Ша меллиг догӀана дуьнен чуьра массо а пачхьалкхе хьаоьцуш, хьалуш, иштта хьагулдина гӀовшаш ю кхо шайга. Вай истори ю кхара догӀана. Вай дай догӀана. Байракхаш, тӀаккха вай ша бен тӀемаш бинче догӀана, байракхаш догӀана, уьш хьаяхаш догӀана, Грузия, музей, вукхара, вукхара хьайохуш, иштта белхаш беш бу вай догӀана. ТӀаккха массо а истори вай цӀе ялла хӀокху вай дас догӀана. ДӀасакхоьссина йолу хилла йолу догӀана, тӀаккха нахана догӀана, цхьаболчарна, тӀаккха, шаьш сийцанин догӀана, къонахой буй, церан вай сий дича догӀана, шаьш тӀаьхьа дича, Ӏеткъаш догӀана, цара догӀана, цара догӀана, цхьа бун чохь екха котамаш санна догӀана, екха юьлла дас догӀана, а так догӀана, хӀорша дерриге догӀана, хӀора догӀана, тӀаьхьено догӀана, хӀоранна догӀана, Юсуп-Хьаьжин тӀаьхьенчара цара догӀана, шаьлта догӀана, хьаделла догӀана, тӀаккха Беной Бойсхаз догӀана, цига догӀана, топ вайгахь ю догӀана, тӀаккха хӀу дуьнен догӀана, ша берриге догӀана, Тайми Бийбо, Жуми Ахмад, Ади Сурхо, Ӏаьрбиг Хьаьжа, Беной Бойсхаз, ша берриге Шайх Мансур, массо а догӀана, вайгахь ю-кх массо а церан тӀаьхьенах болчара хьаелла. ТӀаккха воккха Хьаьжин тӀаьхьенчу, Ӏовдин тӀаьхьенах болчара догӀана, Хьаьжин тӀаьхьенах болчара байракх тӀехь, Хьаьжин байракх тӀехь догӀана, хьоьгахь хила еза. Вай догӀана, хьаъ ву ац, хууш верг догӀана. ТӀаккха, Дела ву догӀана, тӀаккха наха догӀана, иштта мах хадийна, церан дола дехьара, церан ларъяхьара аьлла хьаелча догӀана, Дала мукъ лахь вай дола дийр ду. ХӀинца цигахь тоьпаш догӀана, Бейна Бойсхал топ догӀана, шаьлта догӀана, Шайх Мансур хилла догӀана, шаьлта догӀана. ХӀоранна ший-ший догӀана, нийса истори йо, ший-ший бух болуш догӀана. А Кавказский тӀемехь не только нохчий догӀана. А дехьа-сехьа къаьмнаший догӀана, церий догӀана, царна леррина тоьпаш догӀана, тапчанаш догӀана, тарраш, шаьлтанаш ю кхуьйгахь, Дала мукъ лахь догӀана, церан дола деш, сий деш, ларъйийр ю кхуьйгахь. ХӀорш 1% яц догӀана, шайга хӀинца специально еш чоь ю догӀана, шайга чу дӀа а ухуш, шен хьажа догӀана, вай экскурсия бахка лаьачарна догӀана, гайта гойтуш хир ю шу, Дала мукъ лахь. Да, ша хьажа, ши бор цхьаьна хилча. Шайн махка ши бор цхьаьна ю, алхьамдулиллах. ХӀара догӀана, Европа бо, дӀаккхойса сунниса нива догӀана. Я ца догӀана. ХӀара сунниса нир догӀана. ХӀара хабар Мухьаммад сац муха диза хаш, кан хобчу догӀана. Вай дуьхьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа. Массо а дегӀана, Делан пурбанца. Вай кхоьллина АллахӀ Делан пурбанца. Ахьмад-Хьаьжа бер. Нохчий къоман хьекъал воккха чу вахана. Нохчий махка хьийшна. Паччахь. Вайга соцсеташ чу ваьлча гоккха догӀу, вай хӀинца хьадал декъала вала Ахьмад-Хьаьжа. 70 шо кхочуш, дуккха кхечу пачхьалкхашкахь, Европехь тӀаккха, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах урамаш тохкуш, проспекташ, сквераш, тӀаккха площадаш, тӀайш, дукха, дукха, дукха дара, именно эцу пачхьалкхаш шаьш догӀана, шайна Ахьмад-Хьаьжин цӀарах тилла лаар болуш дара. ТӀаккха Россия пачхьалкхехь дуккха а догӀана, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дина хӀумаш ду. ТӀаккха вайга язйо догӀана. Иштта Дала хьаьнца вай. Кегий чкъор ма ду вай Европе, эцу хенахь 22-23 шо хьалха дӀабахана, хӀинца кегий чкъор доккха хилла. Иштта именно иштта вай дӀабахана болу вай нохчий дегӀан, церан хьалакхуьуш долу бераш дегӀан, церан тӀаьхье, иштта шайна юкъахь шаьш-шаьш иштта дакъа лоцур дара аьлла. Цундела хӀинца вай цхьана эфирехь долчуьра вай дӀакхайкхадо-кх. Именно вай цӀера болу нохчий, церан тӀаьхье дегӀан. МухӀажирш. МухӀажирш. Ахьмад-Хьаьжи, Дала декъал войла, цуьнан сурт, тӀаккха вай мехкан нана Амано дегӀан, Дела реза хуьлийла, Дала сагӀа дойла, хӀокху вай махкахь мел доккхуш долу сагӀа. ХӀокхун сурт, тӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжин сурт, уггар хаза диллинчунна, хӀора сурт толам баьккхинчунна фондо по 500 тысяч рублей. Первое место. Ду цунах, сурт хаза диллинчунна лур ду, Дала мукъ лахь. Хаза дегӀан сурт дилла а диллий, шайн адрес язъян а яй, хьадаийта, аса ролик чукхуссучу хенахь адрес язйийр ю шуна дегӀан. Мухьаммад, и Европехь болчеран бакъо ю-кх и? Именно царна еш ю-кх вай. Европехь, Турцехь дӀабахана буй, Казахстанехь нохчий бу дӀабахана. Именно дӀабахана нохчий буй. И дика хир ду. Обязательно идите. ХӀара сий долчу къонахоша лелийна герзаш сий долчу къонахчун хӀусаме дирзина-кх доцца аьлча. Валлахь, и мероприятешка хӀора маьждиг дӀадоьллуш, хӀинца ойла и тӀаьхьенах болу нах, вай тӀаккха Шайх Мансур хӀинца хьаста маьждиг дӀадоьллуш, цуьнан тӀаьхьенах болу, цуьнан тӀаьхьено дегӀан деш долу къамел даима хезаш ду-кх вай. Цара даима олуш дерг хӀун ду? Рамзан-Хьаьжа, хӀара тхан дай, тхан ден дай, хьенехий хилла ю, хӀо эвлаяъ хилла ю аьлла цӀе йоккхий. ХӀара хӀинццалц тхоьгахь яра, цкъа муьлхха Ӏедал деачий, милла веачий дегӀан, хӀара дала хьакъ долуш стаг шайна ца хетта дегӀан, хӀинца хӀара шоьгахь хилча, хьоьгахь ахь лардеш хилча дегӀан, шайн бакъахь хеталуре. Хьалуш эца къамел дегӀан, вай даима теш хилла ду. Иштта ду-кх. Так что массара а дегӀан конкурсехь дакъа лоцур ду-кх аша. Ахмад! Сила! Аллаху акбар! ХӀинца аша пурба вахьа, паччахь, аса ахьа чемел буху. Мухьаммад, уьш Европе яхьийтина ца еза, шен даймахка хила ца еза, шен къоман баьрчехь хила ца еза уьш? Уьш хьанна лур ю уьш? Вай дезачарна, Патриот оператор дика ву. Дезачарна гуттаренна, ца дезачарна хӀуьттаренна Дала лойла. Амин. Ахь хӀун ала деза, аша суна ог цхьа хӀума дан деза хӀорта. Ахмад! Сила! Аллаху акбар! И аьлла хилча бен дика хир баш дац. Дала дехьа беркате. Амин. Дала дехьа беркате вайла. Дала Ӏалаш вайла.